Hello, good morning. Nenok ajak den Kibuba Yisu Khrista tenüng nung anepdang tebur tajung salem den, küm tasen salem Kibuba Yisu Khrista tenüng nung lemsateper. Küm tasen ka nung, na taküm yutsü nung, na Tsüngrem tenüngsanga, o ne lenmang, ne taküm Kibuba den tenzüka lir ta ni amanger. Atangji adianu, na yamaji Kibuba dak taküm metaloker aoba lenmang nung takok agüjang ni ta Kibuba Yisu Khrista tenüng nung nia na moatsür. Yamaji Tsüngremi ne taküm, ner kibong aser na aliba lokti südakjang. Tanüba idaki küm tasen den külemi Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem tesüngmangtsü indang bilemdang, kü mulung nunga teti tepela lir. Anungji iba tepela lemsatsü asoshi, ni laishiba tekong kar asenok den yamai züngner. Tenüngsang Ken 121. Tenüngsang Ken 121 to, ni yamai mezüngbuba nung tekong 1 aser 2ji züngner. Ni kü tenük tenemleni rangketa yoktsü. Kolen nungi kü teyari arutsü? Kü teyari Kibuba nungi arur, shibai anüng aser alima yanglu. Hallelujah. Temeim adianu, na küm tasen nunga yakur külen, tesüngmangtsü pelaseta, Tsüngremi iba küm tasen agütsü nung, ne nem ano arishi taküm moatsü nung, na pela lir ta ni amanger. Saka na nisung. Anungji ne mulungjang telongtiba nung, ne shisa pulu khuret koba bena lir? Nai dang makoktsüsa bilemba khuret koba bena lir? Adianutem, nenok shibasa, kü teyari kolen nungi arutsü ta ne mulungjang nung khuret bena lir? Na asoshi ni osang tajung ka, tanep iba mapang nung, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung lemsatepner. Kolen nungi kü teyari arutsü? Ni kü tenük tenemleni rangketa yoktsü. Hallelujah. Iba tenem ya kechi? Golgotha tenem. Kong Kibuba Yisu Khrista kangki nung angenloka asü. Koba kangki nungi, koba tenem nungi, na aser ni asoshi, timla tulu yamalu. Pa kolak nung aikorang asem, pa dak zükchen angazük. Saka iba nungi adokba azü tashi jagi, ne nem aser kü nem taküm nung tesünep tepela takokba bener arutsü ta asenoki iba tenemji rangketa yokdang angur. Temeim adianu, na ya iba taochi dakji rangloktar ma? Ne shisa pulu khuret kecha nungji nai kodanga tereprang, nai koba makoker, ne khuret koba iba nungji repranga tele. Saka na tenemlen jagi, ne tenük rangketa yokang. Tang iba mapang nung, ne tenük iba tenem jagi rangketa yokang. Golgotha tenem, Kibuba Yisu Khrista, shibai asenok nem rangben tekümtet bener arutsü. Iba tesüngmangtsü Kibuba Tsüngrem, temeim nung talubo, taochi nung tesüngmangtsü Kibuba Khrista asüba tenemlenji nai rangketa yokang. Atangji, pai ne nem kechi agütsü, pa taküm tenlaba agi ne nem pai kechi agütsü, kechi renemtsü, nai ibaji angutsü. Tang iba mapang nung adianu, nai sarasadema dang, iba tenemlenji ken, tanela tashi nung, tanela tenük nung, nai ken rangketa yokang, ne mulungjang dangi tesünep arutsü. Temeim adianu, iba Golgotha tenem nung, shiba Kibuba Yisu Khrista Calvary kangki nung angenloka asü. Pai ne dang Ne taküm temerük bener arung ta mashi. Ne temenen bener arung ta shi. Na tapensa taküm kü dang ya arung ta pai mashi. Shisa pula bembabur kü dang ya arung ta shi. Anema, temang nung tashitep malirtem arung ta pai mashi. Saka shiba temang nung tashidak makoki bena lir, alima tashi agi makoktsüsa, alima mozü agi makoktsüsa, koba temenen talenba, aser temang shi nung timtem shirang tapu balala, tashidak tapu balala agi amena bena lir. Na kü dangi arung ta, iba Calvary kangki tenem nung asüsangi, asenok ajak mapang ajak nung ayimtena ajar. Temeim adianu, na makoki tamakok bena lir asü, iba tenem jagi na adong. Na temang tashidak makoki bena liasü, iba tenem jagi apusoang. Nai rangkata yokang, aser apusoang. Nai atongtsü. Iba kangki madong, iba tenem nung jajadang, ne khuret tesüngmangtsü pongba akümtsü, nai kodang iba tenem atonger, ne taküm nung koda tepela litsü, nai melemsai malitsü. Temeim adianu, na, ne kecha, ner kibong atema, ner lokti atema, o, tanü asen lima tesüngmangtsü temenen jatata okba khuret bena teli. Arung, asenok ajak külemi, iba tenemleni tenük rangkata yokdi. Kong Kibuba Yisu Khrista asü, asenok nem taküm aser meimchir taküm nung kechi nokdak item ajak asoshi timla tasen poktetdaktsü. Pa tenangzükbaji koda? Temeim adianu, Davidi Kibuba nungi kü teyari arur ta jangja jangja dang pai ayimoktsü. Ni tanep ne dang ashidi, Kibuba Yisu Khrista jidang ne taküm nung kibur kümdakjang. Kü taküm nung Kibuba Yisu dang kibur. Kü shisa pulu khuret madaka Kibuba Yisu dang kibur. Kü temang tashidak madaka Kibuba Yisu dang kibur. Kü lenmang ajak nung Kibuba Yisu dang kibura. Kü tashi ajak agi, kü tanela ajak agi, kü mulungjang ajak agi, ni nangzüker Kibuba Yisu Khrista jidang kü kibur ta nai kodang agizüka, sarasademtsü tenzüker, Yisu tenüng nung ola adoka, na dang kü kibur ako ta ayimtener. Atangji Tsüngrem tenzüker Tsüngrem lar. Asenok asoshi koda talishitsü taküm David, pai kechi koda taküm nung ataloka, taküm nung takok temoatsü nguogo, yamaji ne taküm nung asangsang ataloktsü. Davidi tsüngyonga ludangji yamai ano ashi, Kibubai na tamajung ajak nungi kümzüktsü. Pai ne taküm anüktsü. Tang iba mapang nungi aser teti asoshi, Kibubai na taru tao nung nüka alitsü. Hallelujah. Na taru danga, tao danga, mapang ajak nung Kibubai na nüka alitsü. Aser tamajung ajak nungi pai na kümzüka toktsü. Temeim adianu, kolen nungi ne teyari arutsü. Kolen nungi kü teyari arutsü. Kolen nungi asen lima teyari arutsü. Kolen nungi asen kibong nung teyari arutsü. Kolen nungi asenoki makoki aliba shisa pulu khuret ya, kolen nungi teyari arutsü. Hao asenoki metet, Kibuba nungi teyari arur. Tanaben Tsüngrem tenüngsanga, ni iba laishiba tokong dang onok kenzüngner. Ni kü tenük tenemleni rangkata yoktsü. Kolen nungi kü teyari arutsü. Kü teyari Kibuba nungi arur. Ya tejangja otsü. Hallelujah. Shibai anüng aser alima yanglu. Aser ajak madak teti ta temaka pa kibur. Hallelujah, temeim adianutem. Iba Tsüngrem, iba takokba Tsüngrem, iba temoatsü Tsüngrem, iba taochi Tsüngrem yagi pa teka taji chilen nedak amer. Pa kübok nung na junger külen, iba 2022 küm tebeyong, lendong, timtem, wara tamajung, tashidak tebu balala, tsükchir teka ajak nungi kümzüka anitsü pai na ajar. Ya koda tesüngmangtsü taochi, ya koda tesüngmangtsü temeim. Temeim adianu, nai pa teka nung liner asü? Nai pa teka nung atsükoka liner asü? Pa teka taji chileni amer jajaba nungji nai ne taküm jangratema bilemer asü? Paibo yamaji mulunger, paibo na yamaji anironer, paibo na yamaji moatsüner. Nai dang mulungra bangla, tang iba mapang nung, ne mulungjang ajak agi, ne tanela ajak agi, ne tashi ajak agi, O Kibuba Yisu Khristaji tang kü Kibur, tanga shinga melika, aser kü taküm nung tirer tulutiba, teti tatem maka yaritsü Tsüngrem pa dang tenai nangzükra. O, iba küm tepiyong, na iba tashi, iba ain, iba taochi nung na jajatsü. Aser ni na aser ner kibong, iba tashi, iba taochi nungji lidaktsüner. Adianu iba temoatsüna agiangma, ni sarasademer. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Ne temeim asadangtsü makok. Ne yimli bilem koda tulu. Timtemer asoshi, shisabulur asoshi, khuret bena lir asoshi, jenokdak na koda tulu Tsüngrem. O, Oba meimchir kama, shisabulu taküm khureti neneter, ne kangki dangi, koba tenem nung, na ozü menen, ozü tamakok, ozü tashidak asoshi, timtema azü ajak yimdoka asü. Iba Golgotha tenem onoki rangkata yoker, aser onoki na angur. Kibuba Tsüngrem, shirnokisa iba tenem ne kangki dangi rangkata yoker. Nai parnok angur, nai parnok ola angashitsü, aser nai parnok moatsütsü. Yamaji teti tatema kaba Tsüngrem, ne taochi agi, taküm shia madak inyakang ta. Ne nungsanga, na tematiba Tsüngrem teka nung bendanga agüja. Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem sentsüwangshia sarasademer. O Tsüngrem, ya teti tatemaka, ne sentsüwangshia asoshi sang. Amen.